Tsis yog txhom npua, thaij yog txhom npua so. Ib puas tawm tus. Hnyav os. Heev kawg. Koj khi thiab, yog koj ua tsis tau na, lub koj hnyav hnyav na. Cev kiag hlua khi. Ib yam nws tsij kiag mas nws tib tsa taw thiab. Koj tuav kom khov. Mus zos. Laib. Ib txog tod ces tshua rub vau no poog. Mas sab taw thiab. Qhib rau, qhib rau tom ko tso los mus. Npua lais no yooj yim xwb. Ib puas cas no? Tam hais. Muaj nqaij os cov npua no. Lawv mus. Tus no tus thib ob, tus no. Plam hlua thiab lauj. Txhob twg.